Thank you. Lén. Nah, yang penting raga suba nganutin madan sasana sulinggih sing to anané. Wayang sing cuaca pamargi raga nyalanang né madan Siwa Buddha. Siwa Buddha apa itu? Penyatuan Siwa kelawan Buddha. Nah, penyatuan. Pranda Siwa, pranda Buddha, pranda Buddha pasti ya pengagahan. Pranda Siwa kerucut. Énten ceciren. Kéto ceciren. Eh, baca nih. Wih, Déwa Ratu ramé lantas semetone. Pejang pada siaga. Né mula nalih ramé bapa. Yan suba. Nah, semetoné makejang kula di sing tun. Ija nalih sajabaning di Bali. Larang né madan yadnya. Upakara. Pamekasing Guru Déwa Yadnya. Subakti ring Hyang Guru Swadaya. Guru Déwa Ratu. Nah.